Сәлем достар, бұл шоу Мозга он бағдарламасының екінші бөлімі, және біз бэкстейджі түсіріп жатырмыз. Қыздар! Әргімнің ерекше таланттары бар ғой! Сіздердің басқалардан ерекшеліктеріңіз! Жасанымыз! Залтауымыз! Let me call you queen. Let me breathe in for you. Let me be obscene. Let me tell you way too much about me, my queen. Почему вас задержали? Причина задержки. Сырпцау керек дейді, бірде мен сол түсіру керек, сол шоу мазга он деймін, сол түсіру керек, ұсталып мен сол сырпцау керек, енді бітіріп сау керек. Удостоверение берет, кетемін, ауылға кетемін. Спаша! Сенші! Ей! Бұл менің образым ғой! Ренжіп қалдым. Деміңіз жетті ма? Аман, ұрыспеші, пожалуйста, басақ шоуды. Go ahead, let me watch you. Watch you watching me. Let me call you baby. Let me call you queen. Let me breathe in for you. Let me be obscene. Let me tell you way too much about me, my queen. Скетчком, шоу и импровизация. Почему я? Потому что кто кроме меня еще? You can be the one to lead and carve yourself into me. You can put me in a bind 'cause I'm already free. We can lap it up, lick it up, every last step I love looking like an animal feed. I'm a woman with an appetite, not afraid to say what I need. Dance like a meat on my.